Teacher en Ecuador presenta sonido de dos vocales juntas, O, U. En esta ocasión vamos a aprender los diferentes sonidos que al unirse estas dos vocales producen. Empezaremos con el sonido de mayor frecuencia que tiene esta agrupación de vocales. Tenemos el sonido AU, U, O, U y Los siguientes ejemplos han sido seleccionados de acuerdo a su frecuencia de uso. Entonces tenemos el sonido AU, como cuando nos golpeamos y decimos ouch. Y así tenemos ejemplos como out, house, south, mouse. El siguiente sonido, es U, como en you, group, en youth. El siguiente sonido es A, como en young, en cousin. El siguiente sonido es O, como en soul. El siguiente sonido es un muy especial que lo utilizamos en estas palabras de uso frecuente, que es U, como en las palabras could, should, and would. Y finalmente tenemos el sonido schwa, que suena A, y la encontramos en palabras como serious and famous. Cuando la OU está precedida por las consonantes N, D o ND, su sonido es por lo general AU, como en la palabra house. Obviamente encontraremos excepciones, pero esto es puede decirse una clave que ayuda mucho a identificar el sonido de estas vocales juntas. En resumen, estos han sido los sonidos que hemos aprendido. Au, U, O, U. Y el sonido schwa que suena A. Aquí sus respectivos ejemplos. House, you, cousin, soul, should, and jealous. Y así hemos llegado a la parte final de esta lección. Como han podido ver, la lista de ejemplos no es muy larga. Los invito a que analicen y que apliquen lo que hemos aprendido hoy. Muchas gracias y hasta el próximo video.